And we're back with another video, guys. Your boy Kayzano and I'm here with Kayzy. Alright, so guys, today we've got Tanto Wavie, Dzinga Munyama. It's like if you know from his previous song that he can actually Dzinga Munyama Rutaneshe. Yeah, as official Weedio. But I don't know Chiro Home. I got out in Facebook and how become a pizza here. I read Ujiro Urizoba. No rambala. In the feel I think a studio mom sure I got hot box. I got about too bad. Sagazi Dzinga Munyama, Tanto Wavie. So that's not Dzinga Munyama. When I should Dzinga Munyama to Stasi. Wavunga udo Pizza Munyama is Pizza Suma. Let's what is it? Some get him Yama. I drank and yeah. Never mind. Hey, mom's gonna amuse one. It is what it is. But that's not Dzinga Munyama. Yes, please like, share, subscribe. Go subscribe my boy's channel. And without further ado, let's get it. Yes, sir. Kayzano music. Young boy with the key, Munu Wesangori Magi, Tanto Wavie. Kananda pati dzadanda, Dzinga Munyama, Dzinga Munyama, Kuto Dzinga Devu, Anda kundipa Munyama, Anda kunditsoma. It's a heavenly area. It's a heavenly area. Takatobati deshe so. Momsina Munyama muno. Shama. Tanda kita shangwari. Oh. Ndoza. Iya anointing danda karanga. Anointing danda. Eh. Inonga roll apa ba. Hey, by the holy grace. Come on, hey, what smart thing. Ayo, this month I see regular baba. Inonga to inspire one danda. Ni danda shama. Dzinga Munyama. Ayo, say jerry mfano. Wejo titsiko sote. But you, me asonga is a mobu. Yeah, this is on him. This was from his. Huh? I say I've heard good Dzinga Munyama. I've heard this before. Hey. I saw Iyake Trepsungure. Ah no, I'm Trepsungura. Oh, what Trepsungura? I'm. I don't know. I think I've heard this. 00 say. I think I've heard this. I don't know. I think so. If it's new, please let us know, guys. Yeah. Please let us know. Can I hear you there? Dzinga Munyama. Yeah, but yeah, Raka. Dzinga Munyama, Kuto Dzinga Devu, Anda kutipa Munyama, Anda kutitsoma, Dakuboronga, Shatinenge taronga, Gavagadzirira Bhema rechamba, Vanhu vakachamba, rimwe rakashamba, varume inini. Rimwe rakashamba. Azakadzira Bhema rechamba, wajamba. Basically, album yes, was inspired by Chamba. We like the dedication. We like the dedication. I would dedicate an album yes to Chamba. To weed. Unwanyazo inongeanyazo pinda ni pa. Kikecha ku believe visa. Checha pina uma venzo. Acha Dzinga Munyama. Judy, lady Judy drag it. I don't think I I don't think Warudzi yeah level. But in generation ya tuenda. Andona chitozongosumuka muri muchechi. Baba. Ndozvafunge. Muchechi. Akona nozita. Muchechi. Dzinga Devu. Chakamuona chakaiswa pakati peBhayibheri so. Inzi Jeremiah verse wakurora. I to surprise of Bible Muchechi baby. Exactly. Paraka Bible beside my besaka danda. Finish. As let us open our Bibles to Holy Ghost fire.
praise and worship. That's all jump. Yes. Oh. I'm so down. Oh, Dzinga Munyama. Zere manamba, zere ne chamba, chamba chinonaka, chetsino Dzinga Munyama. Ini zinoniitira minana, usandisiye kana makupemba marijuana. Zaichoni kuti ndinenge ndakachacho, mukavhura chikoro chechamba nembodocha. Zadanda, Dzinga Munyama, Dzinga Munyama, kutodzinga devhu, anda kundipa munyama, anda kunditsoma. Ndakuboronga, chandinenge ndaronga, vakomana vati dzeidanda. Dzinga Munyama, Dzinga Munyama, kutodzinga devhu, anda kutipa munyama, anda kunditsoma. Ndakuboronga, chandinenge ndaronga. Pitimiza base, ini ndikande rimwe vhesi. Mamero vanoda kushaurwa, vanoda kushandwa, tipe kunodanda, ini ndinoda kubatwa. Uchida skangi unonona mara. I love Abune. Ini ndinoda ku. I was good. You don't get the transformers. What was the big one? Yeah. Don't go to Jamba join a citizen. Yeah, I live like a pig. Yeah, I remember one. Great ending. I was that album racing and no you studio me. What book no get your way mama. Baba, I got one. Fire. Don't go but funga said my nas. Don't get my leg based on chamber only. Only shit. Only. Yeah. That's to get as a weed the boys. Chit. That's good as you. But I'm going out the boys, the Roman is hungry chill. Those are bad. Dzinga Munyama. Uchida skangi unonona marapa. Tanda ndiperekeze, ndenga ndiendeze. Iyo, ndiyo marapa wachero. Madamona kasmala katibura. Uchida skangi unona chi? Marapa. Chiri wacho. Kasmala katibura. Tipe kunodanda, ini ndinoda kubatwa. Uchida skangi unonona marapa. Tanda ndiperekeze, ndenga ndiendeze. Ukangotisa chamba ini ndikuremekeze. Ukangotisa ukangotisa chamba ini ndikuremekeze. Ukangotisa kumakwenyu ini. Saka wezi mukatongotisa chamba kabona zoti angomana hatukuremekedzei. Vese yaninga to respect it. Aninga anatokozo kudropera district noti watisa chamba. Achidisa chamba. Ndavakuza kuti vese yane dedication yadafarira kaisi. Nenonzi dedication manje. Nenonzi dedication. Official Weedio. I'm just going to read them. I'm just going to abaona smart iri mfano wangu. Mwana wangu ovorozi mwana wangu ka 3/4 ovorozi ka Jordan chachicha. Ine munondiudzi yapadizadanda Dzinga Munyama, Dzinga Munyama, kutodzinga devhu, anda kundipa munyama, anda kunditsoma. Ndakuboronga, chandinenge ndaronga, vakomana vati dzeidanda. Dzinga Munyama, Dzinga Munyama, kutodzinga devhu, anda kutipa munyama, anda kunditsoma. Ndakuboronga, chandinenge ndaronga. But the guy chimboga situation Live with. Murumoti. Wana mpawa. Wana novatanga urita songi. Wabatita ufara mawindo. Mauto hotboka mawindo. Aukuji mai. Ichingo pera soga. Song you have played next to Kayzano DJ. Come now, my dog, goodbye. There is a playlist. There is what don't forget. Don't talk as a playlist. I don't cheeky this case. But you are tired to go and go. What was out to go down to roll out of cheese? Mira one is.
Wezi kana matoke mbao kandivhura guys. Ndatombofunga ndikufisa. Ana madam. Uya kuti dzika devu. Kurola dada kudzinga devu. Iwe tumboenda kupisa. Ndikona chasara kulegalize ndosasara. Ndenda pane ndakaonekwa simudhokera nzi pane patakamboshaya rolling paper. Tikabvara Bible. Live. Tezokuradza the interview yacho. Azakarola paper. Bible zvakakuto. Shit. Baleva kuna. It's a dating danda. I was reading. You mawani. Mawani. Guys, na meno guys imjimbo. But my profit msazoendeka ikoko turikona kutozo akuvura business akakutirika ti atidaiso titengezera. No profit autochimanyesha. Aiswe. Inonga ishonzi anointing danda. Apa inonga ishidura sei? Toba. Dura kawari. Yeah, sprinkle on anointing oil woman. But guys, that's it for the video, guys. Hope you like it. Please like, share, subscribe, go subscribe to my voice channel. Yes, sir. And yes, sir. Yes, sir.